Курортный город Евпатория. Сегодня 19 июня, 2020 год. Людишек нету. Реально нету, кабаки все пустые. Вот море. По сути, объективно, полнейшая цены аэрокосмические, в прямом смысле слова, на покушать. Это так, для информации, только что зашел в кафе, хотели покушать. Супчик из мидий 950 рублей. Я не помню уже, сколько это там в долларах и в гривнах, но это как бы реально много. Вот так вот. Евпатория. Нахер она сдалась-то, Евпатория. И супчик за 950 рублей из мидий. Такие дела. Вот он, кабаки, все пустые. Ойле işte 950 рублеге işte шорба бойле ачулаткан рус туристны. Не бұл эйфория бите ме енді не ола насыл түшінесіз? Бите якында бітті. Якында да дегел асында бая енді олду біткеніне экономик мужизе, экономическое чудо деген бір шей пейда олмады. Yani Крым Русияның экономик витринасы олмады. Крым Египетні, Түркияны, дегер курортларны арқасында ташламады. Çünkü sen bu yerlerini kanunsuz bir şekilde alsan, ondan sonra bütün dünya turist merkezi yapamazsın. Ama arbi baza yaparsın. Arbi baza, tabii arbi bazaga turizm ne gerek, insanlar ne gerek, kültür. O zaten turizm için almadı ki. Evet. Onun için ama dikkat etiniz alganda bunu pek yaxşı kullanады. Evet. Hatırlayın o efirlerini. Нет bir şekilde kıyaslama yapaydılar. Rusya'daki aylıklarına, Ukrayna'da aylıklarına, Rusya'da pensiyalarına, Ukrayna'da pensiyalarına ve gösteredi. Ata böyle bir şey kurdum. Bir insanı getirdiler studiyaga, deyler, siz ne işle uğraşasınız? Men ufak bir otel var Aluşta'da. Mına Rusya gelse sizde böyle otel 3-4 tane olacak. Yani böyle bir yalan olur mu? Böyle bir uydurma olur mu? Olmay. Bu ekonomik dünyasında, zemanevi dünyasında bir şey havadan ya da bir şeyden, fikirlerden olmay. Mutlaka bunun arkasında gerekli temel ve prosesler var. Onun için yani beklenilen bir şey ve afsus ki çok böyle yüreğim ağladı. Bu benim memleketim, bilesiniz mi? Ben Kezlev'den pek yaxşı o yerlerini tanıyım. Yani böyle güzel bahçe olsaydı, insanlar mutlu yaşasaydı ne güzel. Gayana Yüksel'den Kezlev'ge selamlar.